je ne fêterai pas votre révolution. On ne célèbre pas le vol, le viol, le crime. Mais je prendrai le deuil de vos pauvres victimes. Elles seules ont droit à ma vénération. Je ne fêterai pas l'espérance trahie du peuple demandant l'arbitrage royal, jusqu'alors rendu juste, équitable et loyal. Mais au nom d'une foi par votre orgueil haï, je ne célébrerai pas votre intolérance, ni vos sacrilèges, ni vos profanations, ni les grands mots ronflants de vos proclamations prônant la liberté dont vous priviez la France. Je ne fêterai pas l'infâme Cordelier faisant assassiner par sa triste colonne en l'église du Luc près de 600 personnes, dont 150 enfants réunis pour prier. On ne pardonne pas les oradours sur Glane, et vous seriez fondé d'entarrer les nazis si vous n'aviez, chez nous, fait pire aussi. Vous êtes précurseurs, messieurs et non profanes. Quand vous jetiez au four, par vous chauffés à blanc, les mères, les enfants, les vieillards, les mystiques, vous disiez faire le pain de la République. Mais amer mieux qu'Hitler les y jeter vivants. Car c'est bien cet amer, de sinistre mémoire, l'un de vos généraux prétendus glorieux, qui fut l'instigateur de ce supplice odieux. Vous avez aussi, vous, eu vos fours crématoires. Et Thurot trouvait tant de plaisir à ces jeux qu'il faisait ajouter qu'en manquaient les dévotes, et malgré tous leurs cris, les femmes patriotes. Votre fraternité les unissait au feu. Je ne fêterai pas vos tanneries humaines, dont votre chirurgien Pekel fut l'écorcheur, ni son ami Langlois de Meudon le tanneur, ni votre grand saint Juste disant qu'en ce domaine, peau d'homme vaut bien mieux que celle du chamois, que celle de la femme plus souple et plus fine. Vous étiez sans culotte, alors, ça se devine, vous vous en fîtes faire en peau de villageois. Quand vous abominiez les gardiens sataniques de l'affreux Buchenwald, écorchant de leur peau nos morts, les laissant nus en leur chair en lambeaux, avez-vous des remords ou restez-vous cynique? Je ne fêterai pas les enterrés vivants dans les puits de Clisson et ceux de Montbocage, ni du fameux Carrier les célèbres mariages voulus républicains mais surtout révoltants. Attachant l'un à l'autre une fille et son père, une mère et son fils, un prêtre et une sœur. Et nus, bien entendu, pour que leurs massacreurs aient, humiliant leurs morts, à rire et à se distraire, quand, en les entassant d'embarque à sa bord, on les faisait sombrer dans les eaux de la Loire. Et le fleuve royal garde encore leur mémoire. Il apparaît plus triste à l'approche du port. Je ne fêterai pas, non plus, la guillotine. Ce symbole attitré de la Révolution, ce moyen fraternel d'abreuver nos sillons, comme vous le chantez d'un sang que moi, j'estime. Je ne chanterai pas votre Révolution. Elle a fait trop couler de sang, de pleurs, de larmes. De notre vieux royaume, elle a rompu le charme et fait perdre au pays sa noble vocation. Vous avez tout brûlé chez nous. Châteaux, chaumières, étables et clochers. Vous traîniez les enfers pour faire du bocage un immense désert, sans une âme qui vive et sans pierre sur pierre. Vous n'aviez pas pensé que tout le sang versé au terroir de l'amour serait semence vive. Il germe en attendant nos prochaines métives. Il fleurira demain, épi de liberté. La liberté de croire en un Dieu qui pardonne et un ordre qui met au sommet le devoir, le courage et la foi. Qui veut que le pouvoir ne dépendent jamais du nombre et de la somme. Aujourd'hui, nous pouvons vous juger à vos faits. Votre révolution a incendié notre terre. Elle a porté partout la misère et la guerre, quand le monde a jamais plus désiré la paix. Je ne peux pas célébrer votre révolution.
On ne célèbre pas le vol, le viol, le crime. Je porterai le deuil de toutes ces victimes. Elles seules sont droites à ma vénération. Pierre d'Angle, janvier 1989.